Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no ces yuav tawm mus laij ib nyuag pliag seb lub ntuj yuav zoo li cas na. Ntshe ntev ntev lawm tsis los laij YouTube lawm, txhua leej txhua tus ho hnov qab kuv lawm thiab. Ces yuav mus laij tawm laij ib nyuag pliag ua si seb. Ntev ntev tsam tsis hnov qab ces yuav tawm laij. Nyob zoo me tub Kib Lej, me tub Kib Lej, nyob zoo. Muaj ob tug me nyuam hluas nkauj no na. Ua nyob zoo, koj npe cas no? Me nyuam Ntxawm no los? Koj tuaj zoo me nyuam los? Tuaj ua zog los tseem kom ib co tib neeg tuaj zov me nyuam thiab. Tus no tuaj zov me nyuam thiab na, nquag kawg nkaus. Hnub no lub ntuj tsis tshav, lub ntuj tsis tsaus huv lawm. Ces tawm ntev ntev tsis laij, npem no qe neeg tiag tiag, dej dub nciab xwb. Lam haus xwb na. Cov no muaj kab nyuam dev kawg na. Kuv coj peb mus ceg ua si. Ntshe ntev ntev tsis los laij lawm tsam ces nej hnov qab kuv na yom. Ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam txiv, paub hnub no kuv tsis los laij los twb yog ua cov no qaib qus no, peb muaj qaib qus. Twb yog kuv khoom thiab kuv xis los laij rau kuv tshooj YouTube ib na, ces kuv tsis khoom los laij rau tshooj no thiab ces kuv thiaj tsis tawm ntau lawm. Ces nej leej twg ho nyiam no los ho mus pab txhawb nqa kuv ob tshooj YouTube no thiab na. Kuv ua ob tshooj ua ke ces kuv yuav ua ib tshooj ces tseg ib tshooj lawm xwb. Ces kuv ua tsis muaj sij hawm los ua ob tshooj ob tshooj txhua txhua hnub na. Ces nej ho pab los txhawb nqa rau kuv thiab kuv thiaj muaj siab ua. Nej ho los txhawb nqa rau kuv tshooj mas muaj lub npe hais tias Neej Poob Qab Channel no na. Kuv ua tsaug ntau ntau rau nej. Ces ntev ntev tshooj no tau muaj ib as thiv ntau ntau tsis los laij lawm tsam ces nej txhua leej txhua tus ho hnov qab thiab na. Cov zoo no tiam sis muaj ntseg nab kawg na. Tiam sis muaj nab kawg li thiab yom. Tau ob hnub no ces kub kub kub, nyob nroog kub heev na. Hnub no vom kawg nkaus na, lub ntuj tsis tshav los vom kawg nkaus. Ob tug me nyuam hluas nkauj pem na, tuaj zov me nyuam. Nkawd tuaj zov me nyuam, niam txiv mus ua zog, lawv cov nug mus ua zog, mus ua hauj lwm, thiaj tau nyiaj siv thiaj tau nyiaj noj. Cov no ib cov liaj na, cov liaj no yog thaum ub Nyab Laj ua ntau kawg nkaus na. Tiam sis mas yog Nyab Laj muaj cov muaj hauj lwm rau tib neeg ua ces tib neeg nyob toj siab tuaj ua coob heev no ces Nyab Laj ua tsev pw na. Ces lawv tuaj xauj tsev pw tsev nyob los thuê trọ tej ntawd ces nkawd tau nyiaj heev lawm ces nkawd tseg tej no tsis ua lawm. Nkawd kuj tseg tej no tsis ua liaj tsis ua teb lawm, tej uas muag tab laj los muag, muag khoom noj haus los muag, muag khaub ncaws los muag. Ces cov Nyab Laj nplua nuj heev na, nplua nuj rau cov tub teg tub taw tuaj ua hauj lwm rau no ntawm lub koom ti los company no na. Nkawd mas zoo siab heev kawg, nkawd tsis tau ua teb. Tiam sis mas cov av no ua liaj ua teb tsis zoo na, cov nplej tsis zoo kiag na. Cov nrad Nyab Laj kuj ua me aiv rau nram ub tiam sis mas tsis zoo. Tso yaj tso yeeb. Tseg ntev heev lawm ces kuv tsis los laij no lawm ces kuv los laij me ntsis es nej thiaj li paub tias kuv tseem nyob hauv no na yom, kuv tseem siv no. Ub, tej nyuj no rog kawg nkaus. Chaw no muaj zaub kawg nkaus, teb chaws no yog muaj neeg mas zoo khi kawg na. Zoo khi neeg kawg nkaus na. Ntev dhau lawm kuv tsis los nkag hauv no ces ib tsam ib tsoom phooj ywg hais tias yog kuv tsis nyob hauv no, kuv tsis siv lawm tiam sis kuv tseem siv na. Ib tshooj ces kuv thov los kuv kuj ua ua tiam sis mas kuv kuj tsis muaj lub sij hawm los ua txhua txhua hnub ces kuj nyuab nyuab thiab ces kuv thov ntawm kuv tus kwv tij los na, nws ua tsis tag no ces nws muab rau kuv. Lub pas no muaj ntseg coob kawg na kwv tij phooj ywg. Lub no mas npau xwb cuag kav na, cov loj los muaj, cov me los muaj. Tiam sis mas tej lub pas ntses no ces lawv muaj nyiaj dhau lawm lawv yeej tsis noj ib zaug li lawm. Yug coj los saib kev lom zem hais tias muaj ntses xwb no lawv yeej tsis noj na. Kuv tuaj tau peb lub xyoo los ob lub xyoo ntau yeej tsis pom lawv muab ib zaug noj, ob hnub ntawd muab tso ib zaug tiam sis mas muab twb tsis tag yom, ua dog ua dig coj los muag xwb. Lub pas no mas loj kawg thiab muaj ntses coob kawg nkaus. Tsis los laij li no xwb, es yog rov qab mus, qab mus pem chaw nyob, chaw nyob pem. Teb chaws no tiaj kawg nkaus na, tiaj kawg nkaus tiam sis mas lawv tsis ua teb tsis ua liaj lawm yom, muaj nyiaj dhau na. Nyab Laj no tau zoo heev na. Nyab Laj no kuj tau zoo heev rau qhov uas lawv muaj cov neeg tuaj hauj lwm no them nyiaj chaw nyob rau lawv lauj. Muag khoom tej ces tau nyiaj heev lawv tsis ua teb. Mus no pem rau pem kev loj ua na, tiam sis mas deb heev ces kuv tsis mus. Deb heev, qhov deb rau pem ub na, kuv tsis mus. Thaum ub muaj peb plaub xyoos ntej mas kuv tuaj txog ib zaug mas tej no yeej tsis ua tsev na, tsev dhau pem dhig, tiam sis mas tau ob xyoos no ces nkawd ua tau tsev tag lawm. Tej no ces nkawd tej tsev muag khoom xwb. Nkawd cov tsev nyob tiag tiag mas zoo kawg na. Ib tshooj ob tshooj kuj muaj na, peb plaub tshooj kuj muaj na. Ces tsoom phooj ywg, los ntsib nej li no xwb yom. Nej ho pab txhawb nqa rau kuv ob tshooj YouTube thiab. Leej twg twb muaj txhawb nqa lawm los kuv ua tsaug ho. Tsis tau txhawb nqa no los ho pab muaj txhawb nqa thiab, thiaj li muaj siab ua thiab no mas yom. Ces no thov foom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na, cov ua noj ua haus los ua tau, mab mus Suav los kuj mus tau zoo, ho yog ua zog los kuj tau noj tau haus na. seb leej twg ho tuaj thiab yom. Tsaug ntau ntau rau nej, nyob zoo txhua tus na.